Hornbill TV pra jua sal 2023 te bakery kunba te kha saman khan letera hoi kena banai thaka laga ground report kurishe. Etu nishina jua kali morning Kohima te family ekta bakery pra bun kini kena kha homoi used band-aid bun bitor te paishe kuishe. Aibi etu laga details sabo. Hornbill TV hodai apni khan ke social issues khan upor highlight khan kuri thake. Etu eklai nohoi hoile bi government na government departments khan hoile bi certain issues khan te hoile bi focus aru bi kuribole lagi ase koile etu laga importance highlight khan bi kuri diye. Etu nishina jua sal Hornbill TV ekta bakery khan usually most of the bakeries kiman unhygienic hoi kene kam kuri thake. Etu khan bi jua sal highlight kuri dishe, ground report bi kurishe. Aru etu laga bhal ekta hoile toh attention khan bi bishi grab kurishe. Etu nishina kali Sunday te bishi unfortunate ekta hoi ja laga apni khan ke highlight kuribole ase. To ki hoishe koile toh jua kali Sunday din te siblings kunba church pra ulai kena jai kena bakery laga saman bun kinishe. Jua kali tahan ekta packet khai loishe aru aji morning breakfast kha time te etu bun aru khuli kene khai thakia homoi shwali ekjun bun khai thakia ekta saman ekta chew kura toh bishi unlikely hoi ja toh tai etu ulai kene sa toh used band-aid bun laga bitor te thaki kene tahan etu chew kuri kena bishi traumatized aru disgusted hoi kena call kuri kena Hornbill TV ke etu dusra manu khan ke bi ena hobole nahobo nimite tahan ekta awareness di ase kuishe. Itya tahan ki kobole ase etu bi hunabo, etu eklai nohoile bi video etu bun la bitor te band-aid thakia la visuals khan bi apni khan ke itya dekhabo etu. Oh, moi etu Sunday din te 12:30 ena te jai na bakery etu Senior Beach la osor te thakia tate para etu bakery saman loise, cream bun etu. To moi loa tu ekta tu khai dise aru ekta tu aji morning khabo koina ena aji khulia tu bitor te Handyplast thakina paise. Etu already moi la didi tu khai dise. Ena kurina kiba ase koina ola tu etu Handyplast bitor te thakina paise. You mean band-aid na? Hoi. Okay. Hoi, hoi, band-aid. Acha, apni khan regarding this bakery ke approach kuria na, bun tu kuntu laga ase, naam tu sai kena eku complain so far kurish na nai? Moi okobi moi ena kuria nai. Moi loi jaina etu bakery te kobo naki ena bhabise hoile bi etu bakery para nohoi na kote para produce kuri ase etu bun tu tate he hobo koina etu karne moi first ekbar alag manu kun ke bi ena hobo na dibo karne inform kuri dibo, report kuri dibo koina ena apni khan ke koa koise. To Hornbill TV pra apni khan ke itya pra hunai dishe aru visuals bi dekhai dishe, band-aid, used band-aid bun laga bitor te pa laga. Kotha koya nishina tahan bi kun khaishe, etu khan bi disgusted, in fact, very horrified hoi kena Hornbill TV ke bi ekta clear message dia, dusra manu khan ke bi nahobo lagia nimite tahan eneka ekta janai di ase kuishe. Aru tahan pra complaints khan bi itya tak to file nakuri kena ase kuishe. To aji laga ekta report, etu report laga question tu ki ase koile to bakery la saman khan kini kene kha to manu khan hi galti ase na, na bakery laga malik na bake kura khan hi galti ase na, na concern department khan galti ase? Etu wi ekta question te ahi jai. Aru manu khan biscuit ase, bun khan ase, etu khan to bakery te rakhi kene thaka to etu khabole nimite rakhi kene thake. Hoile bi inia ekta happen hua to bishi unfortunate ase. Aru biswas ase eneka cases khan hoile bi at the earliest concern department khan hoile bi aru very strictly bakeries khan bi check kuri kene eneka unfortunate incidents khan aru happen nahobo koi kene biswas ase. Aru ahia din khan te hoile bi Hornbill TV apni khan ke etu laga upor bi latest updates khan ani thakibo aru eneka nishina social issues khan hoile bi apni khan ke highlight kuri thakibo. Itya karne iman hobo, moi reporter ke Christian Yo ke ho with camera person Wong for Hornbill TV, Chumukedima.